Mój na przykład do fašistycznym czasu to ja mnie tu nie na tym wieżym dworze, pan kuste dziwa riadował, też ludzi zasadzował, a pan su byli i oddyli te haczyszcza, te łuki, a te syno jeho było suche, te dobiało nuc, a to ja było runie Boże dziwa czwartka, te świeciło czwartka, a te żony porsu byli, te roboczanki po katolskich, su brali muce ma rady niż powojić. A nasz na nie prawie budeme te syno nic brać. Ach, nie możesz ty to tak czynić. A da on prawie na dziecię, juce się ja nie wiedro, będziemy juce te syno nic brać. A zabornuję, on robił szyncz na Ortenburg, tam jak sztapo była. A to jeszcze ja wiem, kaj on nie w szkole som wieczor, a se jeszcze do karbitlampy, frischny karbit nuc czynił, so on puśćmy po domu pojedzie, będzie to świecić. A panu nie wiadomo się, tu nie wiadomo się, nasza matka strachočiva, ta susodka, ta četa po nej seđava, a da su oni takie ladali no boranec dyđe na svica žiječ, ten ta skorniču takie jeździło, ne, a tu nie on šijel, a ja sam po njemu na rođenju to sam ukonala, dok je on te žone dal kemšić, a ne su te synom, tu ženu zvali, je on vodke štapo, bite vodval, tu nie miał co krybiec bite. Piszczał bym doma. A panie on robił tam kniżkę szyć na rodzina, bo a panie on doma pojechał na się baczeri tunce, żeby tu nie się zamówił, tu nie to wiedział, to ja ta szwester Gertrud nuc dała, to by się taka faszystka. A tu nie mi co 50 rywno dać za to, no. A ja pa nisam brał, na naszej maczeri pojedał. A daje on nam prawa, czuma nisi zał. Ten wiele pieniędzy. Takie rozdzielę, no. Nie, ja się to nie do zapłacić za to, co sobie tam siebie to odwał. Ale 50 rywno, ten wiele pieniędzy.